اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں السلام علیکم. Yesterday we have discussed about the story Unthankful Man. Now today we will continue this story. Let us first read. Just as he was nearing his village, he remembered the goldsmith who he had taken out of the well. He decided to go to Varanasi and sell the necklace to the goldsmith. So instead of going home, he went to Varanasi. When he reached the shop of the goldsmith, he showed him the necklace. Now it so happened that the goldsmith had made the necklace for the prince who had gone missing some months back. He recognized the necklace and decided to report the matter to the king. He asked Raman to wait for him in the shop and went to the king. He said to the king, "Your Majesty, a man has come to my shop to sell this necklace. I had made this necklace for the prince. I am sure he must have killed the prince and stolen the necklace." The king also recognized the necklace. He sent his soldiers to the goldsmith's shop and ordered them to arrest Raman. The soldiers arrested him and locked him in a dark cell. Raman could not understand why he was arrested. He asked one of the guards why he had been locked up. The guard told him his crime: "You have killed our prince and stolen his necklace. Therefore you have been locked up." Raman was horrified to hear this. He had been deceived by the goldsmith. The animals had been right when they had advised him not to trust the man. He was the most ungrateful creature. He felt sad. The animals had been better than this man. Just as he sat thinking, he remembered the snake. He called out to the snake, and the next moment the snake slithered into the cell. "What can I do for you?" asked the snake. Raman told him how he had come to be in the dark cell. The snake was sad to hear about Raman's plight. He said, "Don't worry, I have a plan. I will slip into the queen's chamber and bite her. My poison will separate in her body and she will come unconscious. The king will be very sad. Nothing will be able to cure her. However, if you touch her forehead, she will wake up. The king will be pleased and he will set you free." The snake then slithered out into the queen's chamber and bite her. پیارے بچوں یہ کہانی تھی ایک اس آدمی کے جو بہت ہیلپ فل مددگار آدمی تھا. جانوروں کے ساتھ بھی اس نے اچھا برتاؤ کیا، انسانوں کے ساتھ بھی اس نے اچھا سلوک کیا. اب اس نے اپنا یہ سفر جاری رکھا. اب وہ اس کو وہ گولڈ ہار ملی. وہ بہت خوش ہوا. جو ہی اس کو وہ گولڈ ہار ملی وہ بہت خوش ہوا. اس نے اب سوچا کہ میں اپنی بزنس، اپنا کاروبار، ذاتی کاروبار شروع اب کروں گا. اس نے ٹائیگر کا شکریہ ادا کیا اور اپنا سفر جاری رکھا. ایز ہی واز نیئرنگ ہز ولیج، جو ہی وہ اس وارانسی ولیج کے پاس پہنچا، اس کو سونار کی یاد آ گئی جس سے اس نے کنویں سے باہر نکالا تھا. اس نے وارانسی جانے اور اس سونار کو وہ ہار بیچنے کا فیصلہ کیا. اس لیے گھر جانے کے بجائے وہ وارانسی چلا گیا. وہ سونار کی دکان پر پہنچا تو اس نے اسے ہار دکھایا. اب ایسا ہوا کہ سونار نے وہ ہار اس شہزادے کے لیے بنایا تھا جو پچھلے کچھ مہینوں سے لاپتہ تھا. اس نے ہار کو پہچان لیا اور اس نے اس بات کی اطلاع بادشاہ کو دینے کا فیصلہ کیا. اس نے رمن سے دکان پر اس کا انتظار کرنے کے لیے کہا اور بادشاہ کے پاس چلا گیا. اس نے بادشاہ سے کہا، "بادشاہ سلامت، ایک آدمی میری دکان پر یہ ہار بیچنے کے لیے آیا ہے. میں نے اسے شہزادے کے لیے بنایا تھا. مجھے پورا یقین ہے کہ اس نے شہزادے کو مار دیا ہوگا اور یہ ہار چرا لیا ہوگا."
बादशाह ने भी उस हार को पहचान लिया। उसने सुनार की दुकान पर अपने फौजियों को भेजा और उन्हें रमन को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। फौजियों ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उसे एक अंधेरी कोठरी में बंद कर दिया। रमन रमन समझ नहीं सका कि उसे गिरफ्तार क्यों किया गया था। उसने उस गार्ड में से पूछा कि उसे कैदी क्यों बनाया गया था। पहरेदार ने उसका जुर्म बताया, तुमने हमारे शहजादे को मार दिया था और उसका हार चुरा लिया था, इसलिए तुम्हें कैदी बनाया गया था। ये सुनकर रमन बहुत डर गया। सुनार की तरफ से उसके साथ धोखा किया गया था। वो जानवर सच्चे थे। जब उन्होंने उससे समझाया था कि वो उस आदमी पर भरोसा न करे, वो सबसे ज्यादा नाशुक्र मखलूक था, वो बहुत उदास हुआ। वो जानवर इस आदमी से कहीं गुना बेहतर रहे थे। जब वो बैठा ये बात सोच ही रहा था कि उसे सांप की याद आ गई। उसने सांप को पुकारा और और अगले ही लम्हे सांप रेंगता हुआ उस कोठरी के अंदर आ गया। मैंने तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? सांप ने पूछा। रमन ने उसे बताया कि वो उस अंधेरी कोठरी में कैसे आ गया था। रमन की बुरी हालत के बारे में जानकर सांप को बहुत दुख हुआ। प्यारे बच्चों, अब इसका वो बाकी पार्ट अगले इसमें पढ़ेंगे। शुक्रिया।